салому алейкум бародаро, тамошобинои канали Бобоҷон медиа. бародаро, рости гап як апае ки ман аворуш карда будам, очаи Муҳаммадҷон. шояд бисёриётон бишиносем, бидоненаш чӣ хеле ки гирья мекард, хоҳиш мекард ҳамаи мо шумо ки ана кӯмактона бирасонен, химияма бирезон, мақсад ки саломатим хуб шава. хай кадом итонистай азо раҳмат ки дар зинда буданаш хайр кард. рости гап ана симкартаи туркӣ мара маҳкам кан, ами туркия дар симкартае ки доштам маҳкамаш кардаям, сирокш бучидаям маҳкамаш кан. Интернет надоштам, вайфай ҳамсоя қадиром ама мози бародар Манучер як блогер ҳастай. Аммо яки дромадам дидам, рости гап у апара ма 2-3 бор видео кардам бо апаи Гавҳар, агар бидонен апаи Гавҳари Кулобӣ. ана ами апаи Гавҳарбону ами видеош кардия чанд бор, ана акаи Манучер ам видеош кардия. хулос ки ма да апаи Гавҳар тамошо карда будам, ростша бигум вазъияташ вазъмин буда, не ки зинда буда, қариб аму бигем тамом кардивори буд. яки ами як соат пеш буд, агар хато накунам. дромадам ки нависондагия дар ютуб ки очаи Муҳаммадҷон аз дунё гузашт. дромадам та дидам ба худо қасам чӣ хеле болои сари одам овидами ҷӯши гарма мерезди кун, ами хел ба номи Аллоҳ. хай оху апара май пеш дида будам чӣ хеле инсони зиндадил буд, чӣ хел бигем чӣ буд. ма даже дар Россия будам, мара ҳар рӯз занг мезаду дар ҷони ма гуфта чӣ мекард, мегуфта додари қиёмати маи. доим дуо медод, ба худо қатим чиқа суҳбати хуб мекард. хайна рӯзаш буд буда. ами Аллоҳ ҳамаи вақт инсони хуба тезтар ба пеша мебара. чӣ хеле ки гуфтагия инна лиллаҳи ва инна илайҳи раҷиун гуфтагия, яъне ки мо ай назди Аллоҳ омадаем, бо ба назди ҳамон бармегардем. ҳамамон мерем бародаро, як рӯз на як рӯз ба навбат ҳамамон мерем. мисол ҳар як нафс бигем чашандаи марга, ҳама марга мебина. не ки бисёри баъди апа ёш буд ба худо, ана фарзандша бибинен дар чӣ ҳоли и чия ки намедонам. ба худо ӯ апа бигем фақат як очаи пир дораву як кӯдаки хурдсол ки хай дар видео ҳамаша гуфта будам бародаро, ози ма видеоша мемонам. ай видеои якум бор кардагим амни, ай диюм видеом амни, ай ҳар видеом кадри қайқа мемонам. ана пешаи маргиш гапоша гӯш кунен, дар ҳаққи апаҷон дуо кунен, худованд гурша рӯшан куна, тариқи раҳматиш куна, шоистаи ҷаннатиш куна. дар ҳаққиш дуо кунем бародаро. ҳаман як рӯз на як рӯз мерем. касоне ки дар ҳаққиш вақте ки ман наворуш кардам, дар комент гапҳои пасташ гуфта буден, гапҳои безебуш гуфтен, ина хитом бинен бародаро, ина ҳамун гузашт, ина ай дунё рафт, ина ай дунё рафт. ту дига наметавонӣ ки ӯ зинда боша бугӯ апаҷон бахшиш барои гапи безебам ҳамун бубина бахшиштара, ина бирафт ай дунё, не ки гапи бади тамон бародар. барои ҳамин ҳар як наворе ки мо мекунем, як одами касалира ки бигем шавҳар надора, акаву додар надора, ин қадар мо хоҳиш мекунем, ӯ барои манфиати мо нест бародаро. ҳар як видеода мегем, шояд ки Аллоҳ сабаб мекард мо шуморо ягон сум ҷамъ мешид, шояд ки ҳамин химияша мерехт дар ин ҳол чӣ намешид. акай марг ҳаққай, ҳама мемира. агар бигзор личенишам мекардем, як рӯз на як рӯз рӯзаш буд мешид мемуд, не ки оли фарзанди ин хурдай бародаро, намедон 2-3 солаи ҳамин хел кӯдакай оли майдай. шумо худтон просто бестем фикр кунед бародаро, ӯ зинда мебуд ки фарзандаш як камакак бигем калонак мешид, не ки оли фарзандаш майдай. очаш бигем маззаш нест, очаш ҳамни касалай очашам. хайна ака Аллоҳра нигах ки дар рӯзи ҷумъаи дунё гузашт. ина худтон бинед бародаро. ҳамрӯзи қатъи апаи Гавҳарбону гап задем ва сабда ма фикр кардам хабар надора, фақат ҳамун вазмин буданша хабар дора ки ӯра нигуфтаян. апаи Гавҳар қади гап зам, ҳами хоҳари ҳами апашка бигем, ҳами апае ки аз дунё гузашт, ҳами худораҳматӣ,
میگه وقتی جانش برومد وقتی مردن میگه با چهره خندان میگه خندیده ای دنیا گذشته در روز جمعه برای که بهترین انسان بود دقش دعا کنیم برادر جانو ما کارتاشون میمونم برادر جانو خواسته برای الله خش زنده بدنش در نتونستیم حداقل بعد مردنش برای که او چشم ازش نیست فرزند خور داره خواسته برای الله چقدر میتونین ای دست ما برادر ما در ترکیه میدونین ما در تاجیکستان هستم که ای دست ما مگره برم یگان خیر در خونه شون کنم ای دست ما چی میوه فقط دم момент ای دست ما میگه که همین نوارا مونم همین برادر جونا هم کسا سرجم شیم مثال چند قدری من میتونم چند قدری تو میتونی چند قدری دیگهش میتونه یک جا شده در کارتاشون پرتویم که همین اوچهشون یک سلامتیش خوب میکنه یک فرزندش در یگان چی میگیره بهترین ثواب ای برادر این همین نواری که ما که هستم روز جمعه برادر جونا خواسته برای الله همین اپا جان در یک چی کنیم کمکتونه برسونین اقلا بعد مرگش روزی من با گپاش میمونم بینه که ای مردم چی خواهش کرده بود الله همتون نگهبان باشه گذشتگان هممون خداوند رحمت مغفرت کنه در پناه الله باشه صد برادرای خیرخواه اردام کردن که امورا میفهمدین چی خیل شید امورا میفهمدین برادر دا السلام علیکم رحمت الله و همتون کسی مرا میبینه تماشا میکنه به همه که مرا میبینه و تماشا میکنه به همتون سلام خداوند های همتون راضی باشه ما 17 سال کوارتیر شدم خودم سومی کوارتیر خودم میدادم نیکی امروز هم خیلی کسر شدگیم نمیتونم کار کده خیلی وضعیتم بیزیبه میخوام برای فرزندم زندگی کنم میدونم که وقتم کمه همش میفهم نیکی تا حد امکان میگم همیو در کوچه نمونن همیو باشن زندگی کنن چی گفتن من نمیدونم نیکی کدومی که مده خیر کد با خیر میکنن ده حقشان دو گویم همیشه میخوام که خدا برکت جمعه دستی کم دل قمه نبینم همه قشر فهمیدیم که در این دنیا همه قشکم مادر مایده میغنجیدن یک دام قدنیو کلون من نغنجیدم و خاطری همی کن و خاطری که همشون میگن که دروغ میگوی بسیار چیزا میکنن گپای بد میگن اصلا تری نفروشن و خاطری هم میگم که یک بار ببینن که من حقیقت السلام علیکم کسی که ما را میبینه تماشا میکنه خداوند نگهدار شما باشه چی امرو مقصد دارم برسم پروردگار خداوند چی آرزو و هوسی دارم به امرو مقصدشونم برسم ما همه کوشش غیرتم برای محمد جان برای بچم که در آینده تو قنامونم او چه مای تموم کدگیه مایم خودم خیر همیا پیرات مونده یا خیمیه دیگه ما یا جای دینا زندگی دارم که در یا جای خنگی نه هزون داریم نه یا گونچی یا کوارتیر دمیشنیم هر زورمون کدیسن از برای الله چند باری که میبرم دستگیری نمیشوه امورا میگم یک آدمی که منصب دار باشه پروردگار خدا در دلش بدوزه مرا یا دستگیری کنه که همی بچه ما خودم بگیرم صغیره کلان شدم خطی پدر مادر خودم کلان شدم رنگی ما نشوه در آینده فقط که همی بچم کشتگیه مرا از برای الله همی دستگیریم کنه که آینده ده همی بچه ما نومید نشوه ولی نمیفهمه گودکه میخنده مورا داره خرسندی میکنه نمیفهمه که چیه در آیندهش نمیدونه
برای همین ای بلوگرها هم خواهش میکنم که همین مرا سبشست و بزنن که مرا همه ببینه و مرا دستگیری کنن. خداوند ای همه تون راضی باشه پروردگار. مادر و دودر و اکو و خواهر و همه شما بودین که با دستگیری شما ما 13 خیمیا گرفتم. خیلی خداوند جانا نگیره هیچی کده نمیتونی. میخوام که زندگی کنم اولی من یاشم اولی من 44 دایم آدمو ای مدک همون سالان میبینم شان راه میگردن کار میکنن نمیتونم اخی حرکت میکنم کار کنم نمیتونم نمیخوام که روی اکرام ببرم میخوام مرا غم تو نیک علاج ندارم. همین خیلی میشه که هیچ پرودکت هم نمیویم. یگان کسش زنگ میزنم در بولم تروبکه نمیکشه. هم خیلی سخت میرسم. میدونم که آدم بیمار به هیچ که کار نیسته. برای همین ای شما خواهش میکنم که مرا دستگیری کنه. خدای است یگان آدم منصب داره. خداوند در دلش میدوزه و مرا یاردم میکنه. الو ای همه تون پروردگار راضی باشه. کدامید که نمیرسه دستون خیر کده نمیتونین در حقم دعا کنین. دعای خوب کنین باشم نباشم. نیکی در حق بچه هم دعا کنین که آیندهش نقص شوه و خوب شوه. که ما همه همی روی اکرام برامدن و خدمه نمایش دادن چیزی که هست ای خاطری فقط بچه همه. الله شما راضی باشه پروردگار. کارت من سبیربانک ای هم دوشنبه سیتی باشه اگر امرا نشون که رقماش یا که میشه بگه رقمای شنبه سیتی کنه فهم داره 918 81 18 20 این شنبه سیتی اوه اوشا نمیدانم خیلی بد رویتون میکنم. اما آخر شکلم بگین چند باید آخر نمره چند 08 باشه یا 98 هم تریه من شما در روی میکنم. خداوند ای همه تون راضی باشه. میدونم که همی کاری ما هیچ کدام معقول نیست. نیک علاج ندارم. کی دا بگم اگر در شما نگم کی دا بگم. الله نگهدارتون. دیگه هیچی گفتن نمیتونم. چیزی که بود گفتم. خداوند نگهدار. استا بچه ماما جان در بهترین روز گذاشتم روی ساعت جمعه آن مسجد اینو انشاءالله که جنازش اینجا میگذارن در جماعت سیدخان دو بوشون در آقش بردارا اپا و خوارو اپا جان برده گروندیم داشته اومدیم ای منزیلگاه التماس خواهش میکنم اپا جان آرام خواب نیست نه 1000 سومون بالای مرداشت آمدن نه 1000 سومون افتن نه تنگر میریم در مسجد اعلام میکنیم که ایمو قرض گرفتگی من سبشونی اپاشکر خوندم ایمو انسانی که قرض گرفتگی برای خیمیا گرفته فهمیدین در حالتی که کارتوشا محکم کردن چقدر که شما سوم کمک کردین کارتوشا پول محکم کردگیم شنبه سیتی رفتم گفتن که تو پاسپورتش نباشه سومشا گرفتن نمیتونم. خب کارت یک پاسپورت داشته بیچاره گم کرده پاسپورتش و کارتش دیگه وصل نمیشه گذشت رفت خودش. یگون شخصیتی که در دوشنبه سیتی اگر شناس داشته باشن همین کاری همین رو حل کنن رقمو بالا اکران رقم مدرجان هم میگیرین میبرن وقتش میرین مثلا چند ثانیه که در کارتش هست میگیرین مثال یگون معرکش همیشه میزگرونین ایسومی کارتش التماس سروش نخواهش میکنم آن خوارچش دستین با کلا گرفتن در بلوی مرده که همین 1000 سومون
ман хидм чӣ мекунам ҷамъ мекунам меспорам дахили аввали камбағалӣ валои қасам беҳад қинааст рақамҳои картаи хоҳаша мемонам илтимос 100 сомонӣ ақаллан кӯмак кунем ки ҳамин харша бупӯшонанд дар гур ором хоб кунанд дар зинда буданаш кӯмак накардем соҳиби як кулва шава ба хотири муҳаммадҷон зад бечора дабид сакад ки як чиша барои гудакша анде хидм бимбирам гуфт ҳичи нашид илтимос баъди маргаш биё дастшона бигирем ё ки муҳаммадҷона бо модарҷон кӯмак кунен як кулбача як хонача гирифта битен савоби қиёматон мешавад алло ай ҳамаи мо шумо розӣ бошад беҳад валои қасам ғамгин ҳастам ба хотири муҳаммадҷон агар модарҷон розӣ бошам ман хидм нигаҳшон мекунам валои қасам хидм нигаҳшон мекунам агар ки розӣ бошам деги гуфтумаш мегӯяд ки ҳамон ҷое ки духтарам азоб кашид ҳамонҷа мехоҳам як сотик замин бигирам муҳаммадҷон ҳамонҷа як кулба кунам модарҷон чӣ хоҳиш дорӣ худиш буда модарҷон пеш биёр шакар алло сабр قصار کسلی کشید روی نوری کشید همونجا آمختش و فکرش بود که همین رمضان یگان سومش نمارو همونجا یگان سوتش برای همین بچم بگیرم یگان خونه چک خودش دلش پرنم این اصلا ما آینده را دارم آخر ابو خیلی چه دستم فکر چه همه چه کدگی اما ورزش بود که همونجا یک سوتش میدونم برای این بچه نگاه خونه چک бардаро рақамҳои модар болои экран илтимос хоҳиш мекунам қарзи апаҷона аввалин дараҷа ёрдам кунед апашка мара зам зана қарз расчёт шуда бошад иншоалло пешкаш мекунем сиёмакаи дигар модарҷона қадди муҳаммадҷон бо ина касе ки хоҳиш дорад ба хотири нигаҳ кардан мара бисёр мекунем миен ай пешам суҳбат мешавем мисол пулбача гирифта дода битонем амиёра мисол хишро нигаҳбин карда битонем қатиш ай пешам суҳбат шавем ман гуфтам розӣ бошӣ биё ман хидм мебарам хонаи падар модар ман хидм нигаҳ мекунам масал негуфт ҳамон ҷое ки духтар мегӯяд ҳамонҷаро мегӯяд фақат ним сутка як сутик як кулбачаи хона ба хотири муҳаммадҷон ассалому алайкум видеоро паҳн кунед истора кунед аз барои аллоҳ дар зинда буданаш накардем баъди маргаш бикунед ақаллан муҳаммадҷона дилша шод кунед беҳад мебинимш гаррени зиқ мешавамда раҳмат کدومه که یادم میکنه دستگیری میکنه خدا نگهدار کنه